Dal·ade manderangni sokatbo nang·ni soko ga·suana, na·ade sokgni mesokatea. Oe. Indiba anga jegita sokoba dal·ade jegita video-koba anga gisikan su ong·jaenga. Angni bi·akon done cha·ja. Mira chaengjokane. Sukan ong·jaenga. Anga manderangna video ka·e ka·e wataming. Dal·de angna mira ra bi·akan dongja. Ma·gire mira chae tugen angara mo. रुको ज़रा, सबर करो। Ais. Uaba kochia kapa jurna. Kochia jur song·a. Bijaka susma sala. Anga song·a. Inka song·na changamo ga·sule. Tangpila cha·nan. Salantin benere, bitinere. Sa angjok angni chimpako. Sojok. Noktang ga·susmesa noktangde. Manderangba bebe ra·piljongenmo. Salantin ben cha·mea mande. Na·songan nikalongamo. Tol·naba. O, mam. O, mango ha. Sabo, sabo. Dal·e maina mikkujangen ha. Sabo de. Nang·na on·janaba manderang on·toka. Sabo ama de. Sabo. Mango on·janaba manderang on·toka. Dal·e on·e sa·jok. Jaka isis mai basete. Noktang ga·sujokona. Manderangde cha·ne iba namtokmang. Ranta ka·jani. Namja. Ade sokna changjani, dal·e soke mesokatjokna sokna. Bijaka isujok. Sal·ikba tip top. Minoko napang napangja. Jen ten napangenga. Ais manderang iba bade ranta ka·ja. Namja. Ais ade mande skaiboba ne. Cha·ra·boba. Mi cha·bonoba. Cha·bo, cha·bo, jade jane. Aro cha·ra·boba. Nangjambe, maina da, maina na·sinaide. Mandik man·sini bu·baba manderangde. Rang playerangde. Maina mu. Na, sandakarang ne. Rantaosa pangchakaro. Na·a salanti bijak soe, cha toe, biskut on·e watatbona nang·ona mande salanti soke. Namjamo. Bijakde toaha. Noktang ga·sil smaini. Na·a bijakna simbrapilade. Dalnaba simbrapiljok. Dalkoba mijalo mosa chida mangchi. Chida tipna na·tok skutne. Maiko mande. Mi cha·bona nade ga·sukalgen kuna dake. Cha·jawanaba dijajok. Cha·genaba dijajok. Suk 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 cha·dejok. Noktango sa dongjaha. Gipino saode. Mosa garik. ST. Ibana daram umdi. Ranta ka·jani. Namja ranta ka·rama bada. Ranta ka·jani. Alak sini bambu mo. Ranta ka·nangja. Ga·sujok. Aiba cha·da tin tungjok. Noktangde, songode chingan kangal batam. Songode indakpil chingan manderangni galonako man·a. Studapako chonnikako man·a. Aro galgopako man·a chingade. Ai da·ode chingaba suaipeta chaman ong·jok. Skangode ada salgrikni agana gita, ada salgrik emsangmani agana gita, pringocha an·tamo chanchinanga, an·tamocha pringo chanchinanga chingaba. An·tangtangan merong samjak ra·na jolara ia chingaba. Bi·sa mitingode, skul mitingode maikana. Mi cha·gija ia chingade. 4 baji, 5 baji mi pringode cha·e ejokode. An·tamo sa·masa skul ode okriaba mo. Kabandi dakoba janggi tanga. Chingade miming, kariming dakeranga cha·e cha·erangba skul ia. Nirang janggi tangba chingaba indakpiljaba mande skani galgopako man·a. Ai, da·ode salantin be·enara bitenara jok nokgipani ka·sachimo. Nokgipa indakpil patijok. Noktangba ga·sujok, ga·nang da·ode. Nokgipani ra·doachi. Marike mitelkuna. Tojok, bijakba ga·sujok, noktangba ga·sujok. Na·kan bijakni simjamjokna de. Maikin ka. Maikin manchina noktango na·kam cha·na joton ka·gen ge·a. Mai cholchin man·no ge·a. Man·jawa noktangode. Angade pado dongjamu. Angade depante gita, depante. Nokni tisa ong·o angaba agane skiona man·gen mo. Sugni sa·sanoka. Next video-o nijajaba. Walnam sakantikon. Ia video-ko namnikode like, subscribe ka·na gualpanabina. De mitela sakantikon. Bye bye.